الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi fataha fi syahri Ramadan abwabal jannah wa ja'ala shaumahu wiqayatan minan nari wa jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah jammala naharahu bifadilatis siyam wa zayyana laylahu bisunnatil qiyam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-bashirun nadhir was-sirajul munir. Allahumma salli wa sallim mubarik wa an'im ala sayyidina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jannatil khuldi. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatana wa sadaqatana. Allahumma amin. Hamba-hamba Allah, muslimin dan muslimat, shaimin dan shaimat, saudara-saudaraku semuanya yang mengharapkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Izinkan kami di awal untuk mengekspresikan kebahagiaan dan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala karena pada subuh berkah ini kita semua dapat dihimpun kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di rumahnya Uswatun Hasanah yang seluruhnya sedang sama-sama untuk taqarrub melaksanakan ibadah kepada Allah Jalla wa Ala dalam keadaan beriman, sehat walafiat. Pada bulan lalu kita tidak bisa bersua atas kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk suatu keperluan. Namun saya berharap bertemu dan berpisahnya kita betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala dan tidak satu pun di antara kita ketika bertemu maupun berpisah kecuali dalam keadaan saling mencintai karena Allah. Hamba-hamba Allah azani Allah wa iyyakum, kemudian kami ingin mengajak seluruhnya untuk mengingat, menyebut dan mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita sekalian sehingga telah kita lewati 2 pekan dari ibadah syam pada Ramadan tahun ini. Ada yang sudah masuk hari ke-16, ada yang di hari ke-15. Dan segala puji bagi Allah yang telah memberikan kekuatan, kesabaran, kemampuan kepada kita semua sehingga memasuki hari Ahad pagi ini kita masih istiqomah mengisi Ramadan waktu-waktu berkah ini dengan berbagai rangkaian amal solih yang mudah-mudahan kita bisa lebih meningkatkan kuantitas dan kualitas ibadah ini hingga ujung Ramadan dan memetik kemenangan dengan meraih ampunan Allah atau maghfirah serta dikembalikan kepada fitrah. Allahumma amin. Hamba-hamba Allah azani Allahu wa iyyakum. Berikutnya kita dihimpunkan Allah di waktu yang berkah, yakni waktu subuh, di bulan yang berkah yaitu bulan Ramadan, syahrun mubarak,
dan juga di halaqah ilmu yang oleh as-sunnah disebut dengan tunsharu fihil hikmah wa turji fihir rahmah. Jadi sangat triple kita meraih keuntungan ukhrawi pada pagi ini. Di waktu berkah, bulan berkah, halaqah, rahmat dan hikmah. Maka berbahagialah, kuatkan kesabaran kita hingga nanti waktu syuruk tiba untuk menggenapkan semua rangkaian aktivitas di waktu berkah ini. Para hamba Allah, ikhwan dan akhwat, shaimin dan shaimat yang dirahmati Allah Jalla wa Ala. Di pagi hari kita sering mendengar lantunan lafaz pada adzan, baik itu di adzan subuh maupun di adzan awal, kalimat as-salatu khairun minan naum. Naon cenah hartosna eta teh? Salat langkung sae daripada tidur. Sebetulnya jelas tidak bisa dibandingkan antara kedudukan salat dengan tidur. Namun lafaz memang demikian adanya. Maka mari kita maknai agar jangan sampai terlintas di pikiran kita, keun wae sing inya ge salat lebih baik dari tidur, dasar ge baik. Jadi milih yang baiknya, tidak milih yang lebih baik. Gitu. Ini perlu kita maknai bersama. Mengapa salat lebih baik dari tidur? Ini mah sekali lagi gak bisa dibandingkan, namun kita coba pelajari saja. Saya coba renungkan itu, lalu mengumpulkan nas-nas yang bisa dikumpulkan, baik dari Al-Quran terutama maupun As-Sunnah, maka kita akan jumpai setidaknya 4 hal sebagai jawaban. Pertama, atau saya tanya dulu lah ke hadirin, barangkali isi pikiran saya sudah bisa ditebak begitu. Kenapa sholat lebih baik dari tidur? Ya sudah, yang jawab boleh pulang duluan seperti biasa. Pasti nggak pada jawab, udah ingin sampai syuruk ya. Husnuzon saya sih begitu. Pertama, karena yang namanya tidur itu memenuhi panggilan nafsu, sementara sholat memenuhi panggilan Allah. Memenuhi panggilan Allah. Tanu maut teh ulah disebut memenuhi panggilan. Tos kana ajal nu maut mah. Jadi kita tidur itu karena dorongan syahwat. Dan para rasul dan nabi pun punya kecenderungan itu sebagai manusia biasa. Nabi ge kulem, nabi tuang, nabi berkeluarga, nabi bekerja. Karena memang fisik ini ada hak-haknya. Soca, pangdangu, panangan, patuangan, aya batasna. Maka hak-hak itu harus dipenuhi, namun jangan melebihi batas. Kedua, kenapa sholat lebih baik dari tidur? Karena tidur itu adalah kematian, sementara sholat adalah kehidupan. Mangga we doa bade kulum kumaha? Aya kalimat wa amutna, atau dibalik amutu wa ahya. Begitupun di Al-Quran disebutkan, kalau tidur itu adalah kematian, sementara sholat adalah kehidupan. Cobi baca dewe ta doa bangun tidur kumaha nu diajarkan kamu orang kalih ku urang. Amatana ba'da, setelah kematian. Dan sholat adalah kehidupan. Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang yang beriman, penuhilah seruan istajibu. Penuhi, jawab oleh kalian lillahi, seruan Allah dan Rasulnya, lima yuhyikum, untuk kehidupan kalian. Jadi sholat itu adalah kehidupan. Jadi dengan kata lain, lamun hoyong orang teh secara lahir dan batin itu hidup, maka diperpanjang dan diperbanyak sholat. Jangan sebaliknya. Aning hayang panjang umur cenah, pangdoa ke cenah mang ieu panjang umur. Nya sok hayang sabaralila, hayang 300 tahun. Terus we. Tapi pada melanana teh saukur rebahan jeung berbaring. Itu. Kaum rebahan teh kan
Jelas namina tidur tadi adalah kematian. Nu kasabarana pieu teh? Kadua. Katilu, mengapa sholat lebih baik dari tidur? Karena tidur itu semata-mata untuk kenyamanan jasad, ya, kenyamanan fisik. Sementara sholat adalah untuk kenyamanan jiwa dan hati. Jadi, tidur mah kanggo raga, da orang yang tadi butuh, terus gugah kulem, mun kulemna berkualitas mah cenghar pokoknya mah. Cenghar. Rasa salira teh asa aduh anyar deui. Gitu. Siap lumampah untuk melaksanakan berbagai aktivitas lain. Nah, sholat, makanya sholat dalam beberapa riwayat juga disebut istirahat. Seperti sabda Rasulullah ke Bilal tuh. Ya Bilal, aqimis sholah, arihna biha. Bilal, gerak adan, istirahatkan kami dengannya. Gitu. Jadi mun aya adan teh waktuna istirahat. Teu anggeus ngajina. Salah memaknai. Maksud di istirahat yang dimaksudkan Nabi adalah mengistirahatkan jiwa. Di mana? Di sholat. Gitu. Jadi dengan segala kepenatan kehidupan yang kita jumpai keseharian itu, maka kemudian kita iktikafkan di sholat. Lepaskan, tanggalkan itu semua karudet teng, memutuskan. Seperti halnya kalimat i'tikaf yang dinukil oleh Imam Ibnu Rajab itu. Qat'ul ala'iq anil khala'iq li ishtighali bi khidmati khaliq. Memutus semua hubungan dengan makhluk dan menyibukkan diri untuk melayani khaliq. Jika salat membawa segala rupa. Teng anteng, disitulah timbul yang namanya khusyuk. Khusyuk lahir, khusyuk batin. Khusyuk lahir, khusyuk batin. Ai kabatin salah lebih ke khusyuk itu, sementara untuk lahir itu tumakninah. Gitu hadirin. Khusyuk teh naon? Pami dirangkum ti penyampaian para ahli ilmu, para ulama, baik ulama salaf maupun khalaf, kacida seueurna. Ringkas nama khusyuk teh ketundukan, rendah diri. Kaholik mah kedah rendah diri, tapi kasasama jalmi kedah rendah hati. Terus numutkan para ulama nusanesna, khusyuk itu adalah menyadari akan ucapan dan gerakan ketika sholat, tikawi takbir dugi ka salam. Kan teu sakedik emut-emut salam we pokona mah gitu. Padahal bolotot cocakna, ngarenghap tah irungna, pangangseuna, tapi asa teu emut. Tadi imam ge maca surat naon nya, rakaat kahiji, rakaat kadua teu emut teh, ujug-ujug salam. Kantos ngalaman. Sarua teh jeung abdi. Berarti jalmi urang teh. Ya. Tah, ayo urang terus latihan di sisa umur khusyuk. Malih mah saur salah sawiya sahabat mulia ieu namina teh Ubadah bin Somit aya dina Musnad Imam At-Tirmidzi. Simkuring menakan riwayat eta. Saur anjeunna Ubadah bin Somit murid Rasul, berdasarkan pemahamannya pada syariat Quran dan Sunnah, sehingga beliau tuh punya firasat yang sangat tajam terhadap peristiwa yang akan terjadi. Sanes peramal, begitulah ahli ilmu, firasat eta tinggi, tajam. Kumaha saur Ubadah? La uhadditsannaka bi awwali ilmin yurfa'u minan nas. Simkuring bade nyaritakeun, saya akan ceritakan pada kalian terhadap suatu ilmu yang akan dicabut pertama kali dari manusia. Apa itu? Kata beliau, al-khusyu'. Ilmu khusyuk. Yushiku an tadkhula masjida jama'atin fala tara fihi rajulan khashi'an, kata beliau. Hampir tiba waktunya kamu masuk masjid yang didirikan sholat jamaah di dalamnya, tapi kamu tidak melihat seorang pun di dalamnya sholat dengan khusyuk. Gelisah. Kenapa pakai jeung gelisah? Kan kuduna tadi istirahat sanes, ditenangkeun jiwa teh. Tapi nah jadi gelisah karena memang pas sholat nyanak urusan dunia. Dibawa karena sholat. Jadi pikiran ke sholat kayak urusan karudet tadi.
gitu. Kan udah tadi mohon canak di sholat tapi tos beres sholat sok ketrukeun ka Allah gitu. Burusutkeun tah keluhan-keluhan teh. Innama ashku bathi wa husni ilallah, seperti doa Nabi Yakub. Para hamba Allah, ikhwan dan akhwat, itu khusyuk. Jadi as-salatu khairum minan naum, karena memang tidur itu semata-mata untuk kenyamanan dan ketumakninahan jiwa, raga, sementara salat untuk ketentraman jiwa. Maka teng aya nu gelisah nu orang salat teh rek salatna bagja beres salatna bagja nuju salatna anteng karena sedang iktikaf jeung Tuhannya. Malih masaur Wahab bin Munabi, seorang ulama tabi'in, idza khashi'a qalbu hadza, upami ieu hate teh khusyuk, la khasha'at jawarihuhu, pasti badanna ge ngiring khusyuk. Moal aya nu gegetret gagaro bujur ngodok irung kelek digaro segala rupa we, atau soca ningali mun di sok tukang ningali nu sok hareup merek sarung di papai nu romeheun saha, mun di payun ya ningali jam meureun gitu dan lain-lain. Parukankeun setan teh moal nanti istilahna teh rek ngantep, mau diantep salat naga rek sina rusak mun bisa mah. Amba Allah ta as-salatu khairun minan naum anu katilu. Nu kaopat kunaon salat teh langkung saetibatan kulem, ari nu namina kulem sadaya jalmi boh iman boh kafir sadayana kulem. Terus aya nu bolotot we ada kuring mah kafir bunta we gitu. Teu aya. Tapi nu namina salat utamina subuh berjamaah hanya bisa dilakukan ku orang beriman. Falhamdulillah orang tiasa enjing ieu kiat dipaparin sobar, dipaparin mampu keur lumampah ka masjid. Eta anggal teh ngagupayan, salimut aya ngeukepan gerepek. Komo lamun ngaririnciknya di subuh geuning. Henteu curhat sim kuring mah ngan ngabaca gitu. Sugana di matara kayak gituan. Nah, setidaknya 4 hal tadi nu kaemutan kusim kuring mengapa salat itu lebih baik dari tidur. Karena kali lafaz as-salatu khairum minan naum adanya di salat subuh, di adzan salat subuh atanapi salat adzan awal, adzan fajar pertama. Tong diributkeun lah jadi mana lu bener itu teh. Nah di adzan subuh, nah di adzan awal. Tos we kitu pokona mah. Oke, lamun tos beres usul fikih namanya orang bahas. Hamba-hamba Allah azani Allah wa ayakum. Eta panginten sebagai pembuka mukadimah sim kuring untuk menguatkan azam kita memakmurkan majelis subuh dengan sholat subuh berjamaah dan zikir setelahnya hingga syuruk. Karena ini harus terus kita upayakan, azamkan. Mun tiasa mah maut ge di momen-momen kieu we lah gitu. Kumaha Allah tapi hoyong di momen kieu dina kaayaan luar biasa penuh berkah. Salajengna para hamba Allah, ikhwan dan akhwat, shaimin dan shaimat yang sama-sama mengharapkan ampunan Allah Jalla wa ala. Pada pagi ini saya dapat tema yang di request oleh DKM nih, dalam hal ini Pak Rasid. Temanya mana beliau ya? Namun kena hilap di tentang siroh di bulan Ramadan. Saya gubah sedikit temanya Pak. Menjadi peristiwa-peristiwa yang berulang dan tidak berulang pada bulan Ramadan. Memang butuh waktu banyak jika ingin detail. Ketika dikonfirmasi oleh beliau hanya beberapa jam saja saya mampu menyiapkan materi ini, dan tentu saja tidak mengakomodir semua sirah yang ada sepanjang bulan Ramadan. Jadi hanya beberapa yang saya masukkan dari kitab-kitab yang ada, namun mudah-mudahan ini bisa menjadi sebuah inspirasi dan motivasi serta solusi ya untuk keadaan kita di akhir zaman ini, secara khusus untuk mengawal keimanan. Saudara-saudaraku, Ramadan yang kita laksanakan
tahun ini itu adalah Ramadan yang semenjak syariat diturunkan oleh Allah nih. Kan mudah ngetangna, gampil bisa. Semenjak Allah mewajibkan puasa Ramadan utuh sebulan, ini Ramadan yang keberapa? Sakedik tiba. Sanu nyawa dia. Tong isinan atuh, aduh masya Allah. 1441. Kirangan hiji. Margi Ramadan, saum Ramadan diwajibkan teh ayat kutiba alaikumusiyam syahrul Ramadan dan seterusnya itu diturunkan pada bulan Sya'ban tahun ke-2. Ayeuna kan 1443 berarti Ramadan nuku orang nuju di payunan ayeuna teh ka hiji 4 hiji. Laras bisa 4 ngetang sim kuring. Rumah awas berem matematikana baheula sok kabur ti kelas. Tanya curhata. Aslina kabur. Teuing sieun ku matematik teh nanya. Jadi tos 1440 hiji. Masya Allah. Aina kurangan ke urang ye. Nupang sepuhna pun teu sadi dieu. Tong isin. Dasa ukur aku-akuan umur mah da katinggal lama namanya 17. Nanti balik. Aya nu tos 45 kali saum ti saparantos balik. Cung saha? Nu di khusus di dia ieu mah jamaah ya. Oh teu aya Mohon jadi kieu maksudna teh. Ta urang ngimplengan aya peristiwa-peristiwa naon wae gitu. Anu sifatna berulang dan tidak berulang. Pami disebut peristiwa yang bersejarah atau kisah di Ramadan nu kaemut naon? Paling pertama. Perang Badar, leres Pak Ji naon di? Hah? Nuzul Quran. Oke, terus. Tah tos kasebut beberapa ya. Sim kuring nyebatkeun mah seueur teh. Kita tahu ngaji orang masuk imam kulan akhirang jelas pak pangdang musim kuring gitu nu rusak itu atau karena teu aya kudapan pagi jadi hoream ngajawab ya sok dibantosan ku sim kuring ayeuna abdi bade ngapayunkeun atos mau beda-beda pokoknya mah urutanna we gitunya hiji dua itu ket pangnebakeun ieu berulang atau tidak berulang. Beberapa peristiwanya nih. Aya nu sangat khusus pisan. Pertama tadi leres nuzul Quran. Naon dalilna? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Inna anzalnahu fi lailatul mubarakah fi lailatul qadr. Jelas. Namun beberapa perlu saya tambahkan nih keterangan mengenai nuzul Quran. Menurut para hamba Allah apa maksud nuzul Quran ini di Ramadan? Nah jadi cempling maksud nuzul maksana kumaha? Oh leres. Abdi sanes naroskeun naon arti nuzul. Makna nuzul Quran. Aslina diantosan bagi ke dhuhur. Di Quran itu aya kata nazala, aya kata anzala. Dua-duana sami tina asal kata nazala. Lamun tos katambihan itu ziyadah dina hurufna berarti aya tambahan makna. Gitu. Ya. Contoh umpamanya kieu. Kata nazala berdasarkan i'zam Quran fi Rasmil Utsman di antawisna eta nuku abdi dijantarkeun rujukan sareng dina tafsir Asy-Syinkiti Al-Mukhtar Asy-Syinkiti Syekh Muhammad bin Muhammad Mukhtar Asy-Syinkiti tentang makna anzal, inzal atau nazala. Aina zala mah
itu dilungsurkan secara bertahap. Ari unzila ma anzala atau sejenis itu maksudnya diturunkan secara utuh. Singkatnya gitu kudu dibacakan literatur aslina muridnya. Ya anzala mah langsung utuh, ari nazala mah bertahap. Contoh pamana ayat di surah 17, surah Al-Isra ayat ke 105. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Langsung tadi rangkai dirinya. Meskipun terjemah depak mohon telepat terjemah depak teh bunyinya teh, dan Quran ini kami turunkan dengan sebenarnya dan Al-Quran turun membawa kebenaran, gitu mentelepat di depan. Asim Kuring memaknai itu tentu dengan referensi yang ada, dan dengan kebenaran Al-Quran diturunkan secara utuh dan Quran diturunkan secara bertahap membawa kebenaran. Upami numutkeun rujukan nuti Hidayatullah tentang SNW sistematika nuzul wahyu, Asim Kuring katus belajar itu oge di bumi gaduh bukuna. Quran turuna bertahap teh itu pun mengandung sudah benar turunnya bertahap gitu. Tahapana kumaha Allah teh eta tos leres. Jadi tidak ngacak. Jadi bukan tertib mushaf tapi tertib nuzul. Pusing teh nya? Kudu pusing tong, teu pusing. Jadi angzal mah contoh inna angzalnahu fi lailatul qadr. Ya Al-Qur'an utuh diturunkeun ti Lauhul Mahfuz ka Baitul Izzah. Ti Baitul Izzah ka langit dunia ka Rasulullah itu nazal namanya. Bertahap. Itulah ngkirang tentang kata nuzulna naon Al-Qur'an. Kartos kalina. Jadi mun aya diurangkan sok diperingati tah unggal tanggal sabaraha? 17 Ramadan. Aya peringatan cik kira-kira nu mana dalamun kana ayat inna anzalnahu fi lailatul qadr urang apa nu ngaranna lailatul qadar teh sanes di tanggal kedahna aya di tanggal 10 hari terakhir nu ganjil kan nu tos masyhur ke urang kadangu ti kapungkur gitu. Tuluy nu mana 17 nu dimaksad kan gitu meureun. Salami ieu naon nu tos katampi peringatan 17 teh. Kan kudu ngajarkeun ka barudak urang teh teh. Tah babi ieu we can angeus pan. Kan gitu. Jadi numutkeun beberapa keterangan contohna aya di Sahihain. Sahihain teh naon? Bukhari sareng Muslim. Aya riwayat sanadna ti Ummul Mukminin indung urang Aisyah radhiyallahu anha. Nu anu nyarioskeun tentang al-alaq teh wahyu pertama turun 5 ayat tah eta teh di sasih Ramadan. Maka para ulama anu secara khusus mempelajari di Sahihain mengatakan bahwa yang dimaksud 17 Ramadan tuh ya ini surah Al-Alaq ayat 1 dugi ka 5. Jadi nunazal saleresna mah lepat tuh memperingati Al-Quran di 17? Tentu tidak, boleh-boleh saja. Bahkan memang Ramadan adalah bulannya Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Quran maksudna teh nya Ramadan secara khusus diturunkan seluruh Quran. Nya ongkoh Quran pertama kali secara nazal berurut tadi diturunkan oge di sasi Ramadan. Gitu. Boh nu seluruhna, boh nu nyicil pertama kali maksud nyicil tanya eta sadayana di sasi Ramadan. Ieu tong bireung deui ayeuna mah. Mun ayeuna eta syahrul Ramadan unzila fil Quran maksudna kumaha? Tapi kan ayatnya unzila tadi. Amun unzila cenah sadaya langsung sagebleg 30 juz 6230 genep ayat 114 surat. Mohon leres eta oge. Karena memang inna anzalnahu fi lailatil qad atau mubarakah. Jadi sadayana tidak bertentangan, betul-betul saling menguatkan. Dugi ka dieu ka hartos. Eta nu namina
unzila fihil Quran teh. Nu kadua peristiwa naon ieu? Ai ari unzila fihil Quran atau nazala berulang moal? Nah, moal berulang. Kapan atos? Tos utuh Al-Qur'an teh. Ya, al yauma akmaltu lakum dinakum. Tos moal aya lungsur deui. Cibun aya jalmi ngaku-ngaku ayeuna nampikeun Al-Qur'an nu nyesa cenah. Can cempet kadugikeun ka Muhammad Rasulullah. Kira-kira kumaha respon orang? Sesat dan menyesatkan. Si borokokok tak cek si kabayan mah. Gitu. Lajeng para hamba Allah. Anu kadua aya peristiwa khusus deui ya. Nyaeta wafatnya keluarga beliau. Keluarga tercinta nih. Hiji ayah Khadijah radhiyallahu anha indung urang sadayana, kaduana wafatna Fatimah, katilu wafatna Ruqayyah sadayana di bulan Ramadan. Berulang atau mal berulang ya? Moal berulang, makanya aku abdi masukkan kategori khusus. Hiji nuzul Quran tadi, nu kaduana wafatna istri sareng murang kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu katilu, ayeuna tadi kalewatkeun ta hadirnya atau turunnya suatu malam yang disebut dengan Lailatul Qadar. Kan eta peristiwa sanes? Iya. Pertanyaan abdi, Lailatul Qadar teh berulang atau tidak? Apa argumentasinya? Kumaha lamun aya nu nyaurkeun kieu? Nah ini bagaimana pendapat Anda nih? Jika dia mengatakan bahwa Lailatul Qadar itu tidak berulang. Lailatul Qadar itu hanya ketika wahyu masih turun saja ke Rasulullah. Berarti hanya sebatas seberapa kali? Lah komo lamun ya mun dihitung sadaya berarti 23 kali, lebih kurang. Hanya 20 sampai 23 kali saja Lailatul Qadar teh. Bagaimana pendapat Anda kalau dia mengatakan demikian? Mohon mah nggak wae orang mata apa gitu. Memang ada pendapat itu hadirin, dan itu dari para ulama. Coba buka kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran Imam As-Suyuti kira. Beliau mengakomodir semua pendapat-pendapat yang ada. Namun saya termasuk Anda yang mengikuti pendapat bahwa Lailatul Qadar itu turun di setiap bulan Ramadan hingga akhir zaman, hingga hari kiamat. Itu makanya orang sangat bersemangat untuk bisa mendapatkan itu. Ya, dan memang hal ini sangat wajar jika ada perbedaan-perbedaan. Komo muntos karena tanggal. Lu mana itu yang bener nah, gitu. Ada yang mengatakan ya ganjil-ganjil lah, ada yang 21, 23 seterusnya sampai ke 27. Enak ieu logikana. Lamun genap 30 kan tiasa dietang jelas iraha 2 hijina. Kumaha lamun 28 poena? Apakah tanggal ganjilnya dihitung dari tanggal 19 terus 2 hiji 2 tilu sampai 29 gitu? Itu pun kan jadi sebuah hal yang perlu kita renungkan. Mata tong dibatasi lajen ge itikaf milihan ganjilna wungkul tos we genapkeun kawas Rasulullah. Bercerai dengan dunia 10 poe terakhir. Jadi orang mah beda atuh 10 poe terakhir teh memojehna keur mupu naon? Maremaan. Komo nu keur bisnis mah tuh eta kan salafus soleh mah dongkap Ramadan tos ditutup sada tokona seperti Amr bin Qais. Mun dongkap Ramadan tos ditutup di mana? Di masjid. Ti mimiti Ramadan. Komo lamun tos lebat karena 10 hari terakhir. Beuki maceuh solehna teh. Jadi rada tebih rada caket urang jeung salafus soleh ya. Gitu. Aya saum geus nanti tos seueur pisan malih ngalangkungan saumna Rasulullah. Rasul mah saum sabaraha kali? Sabaraha kali saum Rasulullah? Sabaraha? Kapan tadi tahun kedua dilungsurkeun
Rasulullah wafat di tahun 11. Kita asal geus dibere bocoran ye. Salapan kali. Tahun kedua, tahun ketilu, tahun keempat, tahun kelima, tahun kegenep, tahun ketujuh, tahun ke-8, tahun ke-8, tahun ke-10, tahun ke-11 Rasulullah kabujeng wafat. Candugi ka Ramadan, magi Rabiul Awal tos pupus. Kadang penting matematika teh geuning nya supaya ngukur. Tadi tos aya nu 40 sekian kali Ramadan. Kumaha grafikna itu teh? Naik gitu atau langsung nyungsep? Bisa diukur ya, tiasa diukur kumaha saumna Rasulullah itu aya dina kitab-kitab sirah. Lajeng tentang Lailatul Qadar sim kuring menemukan satu keterangan di Quraisy Syihab rahimahullah ya. Sim kuring kedah menyandarkan ucapan kepada pemiliknya, makanya dari Quraisy Syihab ya. Jadi kalau kita belum utuh pemahaman tentang seseorang, profilnya, saran saya jangan menjudge. Dulu saya termasuk orang yang sangat keras, termasuk mengkritisi beliau padahal saya boga ilmu gitu teh. Ayeuna ge can gitu. Beliau dikategorikan Syiah, beliau dipandang sekuler, liberal. La haula wala quwwata illa billah. Dan beliau punya karya Tafsir Al-Misbah Aiwin. Gitu. Saukur bisa ngetik di WA udah berani mengkritisi. Ya Rabbi tengaca si Abim. Nah sekarang seiring terus ditingkatkan belajar, terus jadi tolib, ya Rabbi ternyata selama ini agak keliru menilai. Ya. Karena satu sumber simpulkan, itu gagal pahamnya kita hari ini kadang. Satu hadis terus disimpulkan, diambil hukum. Cara ngambil hukumnya juga nggak tahu. Itulah terjadi kekacauan di tengah umat gara-gara banyak orang-orang bodoh bicara. Kata beliau ini tentang makna Al-Qadar ya. Yang ada di Quran tentunya. Kata Qadar yang ada di Quran. Pertama, Qadar itu artinya ketetapan atau pengaturan. Sehingga kalau disebut Lailatul Qadar itu berarti malam yang menetapkan atau mengatur nasib kita setahun ke depan. Itu yang mengartikan demikian. Jadi mun hayang ngarumah nasib ya kesempatannya di Lailatul Qadar. Isi malam-malamnya terus berdoa pada Allah untuk memperbaiki keadaan hidup. Ya. Contohnya naon ya? Ya ada di surah Ad-Dukhan ayat 3 sampai 5. Gitu. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah teh eta tuluikeun ka ditu ngaosna. Ini tentang penetapan Allah di sana. Jadi di malam itu Allah tetapkan beberapa urusan bagi seseorang. Selain memang yang telah ditetapkan juga di rahim ibu kita dahulu di usia yang 120 hari. Kedua, makna qadar itu artinya kemuliaan. Terus dua ta. Mun disebut Lailatul Qadar berarti malam penetapan. Kedua, malam Lailatul Qadar berarti malam kemuliaan. Mun barudak nuju ngapalkeun naon arti surah Al-Qadar? Kemuliaan artinya. Kenapa itu kemuliaan? Ini selaras dengan surah Al-An'am, surah kagenep ayat anu ka-80 hiji. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. Dan ada kaitan dengan nuzul Quran di ayat Al-An'am ayat 91 ini. Mereka tidak mengagungkan, tidak memuliakan Allah dengan pemuliaan yang benar. Dan mereka berkata Allah tidak menurunkan sesuatu pada kami gitu. Jadi qadar artinya kemuliaan. Yang ketiga, qadar itu Lailatul Qadar. Qadar itu artinya sempit. Mun disebut Lailatul Qadar berarti malam yang sempit. Naon arti sempit? Oh, aya di surat nu lain. Contohna ayat di surah Ar-Ra'd ayat 20 genep. Yabsutu innallaha yabsutu rizqa la haula wala quwwata illa billah. Surah Ar-Ra'd. Innallaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Koreksi abdi beli lepat ngutip ayat. Jadi setelah yabsut aya nu dibentangkeun ku Allah rezeki teh kepada orang-orang yang dikehendaki, aya nu diaqdir.
Kan kodar-kodar kan itu teh. Naon arti yakdir tadi? Sempit. Jadi malam kesempitan atuh kitu mah. Maksudnya kumaha? Iya, betul malam sempit, tapi bukan kesempitan dari sisi sesak dada, sesak kehidupan, bukan. Tapi langit penuh sesak dengan malaikat. Di surah Al-Qadar kan? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Gitu maksudna teh. Tos sabaraha cenah? 3. Tuluy nu kaopat, Lailatul Qadar itu juga bisa diartikan sebagai malam pelimpahan keutamaan yang dijanjikan Allah. Sekali lagi ini adalah menurut pendapat daripada Muhammad Quraisy Shihab rahimahullah. Itu sebagai referensi tambahan mengenai Lailatul Qadar. Eta nu katilu, hiji ulangi aya nuzul Quran. Kedua, wafatna keluarga Nabi. Katilu, nuzul Quran. Nuzul Quran tadi terulang atau tidak? Kita yakin berulang. Lailatul Qadar berulang. Keempat, berdasarkan hadis yang kita bahkan sangat masyhur, familiar ya. Dia itu dibukanya, ada peristiwa dan ini terus berulang juga, dibukanya pintu-pintu surga. Futihat abwabul jannah. Ini berulang. Nu kalima, kebalikannya, wa ghuliqat abwabun nar, ditutup pintu-pintu neraka. Berulang atau tidak? Berulang. Nu kasabaraina? Kagenep. Wasufidati syayatin atau wasulsilati syayatin, yaitu dibelenggunya syaiton. Berulang atau tidak? Berulang. Ai syaiton di talian teh kumaha maksudna? Talina tina naon? Selama ini apa yang sudah kita pahami dari dibelenggunya syaiton? Nya kitu syaitan dibelenggu, tapi kamarin ninggal berita cenah aya anu ngabegal. Bari jeung korban teh jadi tersangka deui. Cenah ieu mah. Atong diramekeun nya bisi ieu teu ngeuna berita eta mah. Tapi aya deui Pak Kapolres yang ngumumkeun sok usai dihalalkeun we kumaha masyarakat. Cenah anu kitu tah, mun dikasa kaubaran teh. Santos gelisah ti kamari kira. Tong dibahas, sensitif ya. Tadi naon udah kemana mandi teh? Aduh, dibelenggu setan. Cik maksana kumaha teh? Kumaha Pak Ji? Jadi itu kiasan atau memang makna asli? Kiasan. Ya. Ada dua pendapat dalam hal ini. Ada yang mengatakan itu makna ya kiasan saja. Dengan ada penjelasannya. Ada yang memang letterlock itu, seperti siapa? Imam Ahmad. Ketika beliau membacakan hadis ini, ditanya, itu apakah betul syaitan dibelenggu? Betul demikian. Dan jangan bertanya lebih dari itu. Kita terima saja teksnya demikian. Imam Ahmad bin Hambal. Jadi diyakini saja setan di talian. Di talian aku naon, di mana disimpenna eta urang teu kudu ngorek-ngorek. Percaya we cenah di talian. Adapun kalau terjadi ada kejahatan di tengah-tengah manusia, dan memang menamina setan lain unggul dari dina jenis jin, tapi aya dari jenis jadi surah Anas kan gitu, minal jinnati wan nas. Setelah kita mohon perlindungan pada Allah dari keburukan, dan memang memang manusia nu berjenis setan gitu. Syatona teh. Jadi tos kabalinger eta mah. Setidaknya ini saya temukan juga beberapa penguat di antaranya As-Sindi di kitab Hasiyah Sunan An-Nasa'i. Nah, beliau mengatakan bahwa ini kiasan. Dibelenggunya syaitan itu bukan berarti meniadakan kemaksiatan. Karena bisa saja maksiat itu muncul atas karena dorongan jahat dalam diri seorang manusia. Lajeng Imam An-Nawawi ketika beliau mensyarah kitab Sahih Muslim juga dikuatkan juga oleh Qadhi Iyad. Jadi yang dimaksud dengan setan dibelenggu juga kiasan menurut Imam An-Nawawi ya. Beliau Syafi'i. Jadi maksudnya ialah intensitas godaan setan menurun bila dibandingkan godaan selain di bulan
Ramadan. Karena tadi kita bisi batal puasa gitu. Ayat pengendalinya di kita. Di kiasan juga. Nah, tapi ada pendapat lain yang ini tadi menguatkan pendapat Imam Ahmad ya. Yang itu makna aslinya gitu, terima we diimani. Tong di perdalam kumah-kumah nama, terima saja. Yaitu setan yang dibelenggu adalah setan kelas kakapna mun urang mah murid. Gitu. Anak buahna mah kekeh liar. Gitu. Itu talian mah nu gegedugna wungkul ya, jajaden wungkul. Cek ieu tah dulur sing meuring Kang Daris mah kojo wungkulna, kojona gitu. Jadi nu leutik-leutikna mah liar kene. Model tuyul jadi kadinya. Oh, tuyul. Jadi setan-setan kecilnya katanya yang kroco-kroconya mah masih lah itu. Allahu a'lam bishawab. Eta peristiwa nu kagenep. Berulang tuh setan di talian. Berulang. Mata kacida ya lamun urang ternyata masih melakukan maksiat di Ramadan tong nyalahkeun jurig ayeuna mah. Da jurigna tinggal ngeunteum. Gitu. Ternyata uing teh geuning setan. Da geuning maksiat teu eureun. Kan gitu. Memang rada kacida lah pokoknya namanya. Ketika ampunan dibentangkan di bulan ini, rahmat begitu dihamparkan, ieu si ece yang si emang ya. Ancamanna ge teu leutik hadirin. Ku Rasul teh syahrun mubarak, faradallahu alaikum siyamah, tuftahu fi abwabul jannah. Wa laku abwabun nar. Tadi dibelenggu syaitan, terus ayah hiji peuting nu langkung saya daripada 1000 bulan. Disebutkan semua keutamaan piraku teu kabita. Tapi hanya karena teh ieu si ece ieu teh terus we melakukan dosa dan maksiat. Lihat ancamannya. Faman hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang terhalang dari kebaikan Ramadan, sungguh dia terhalang. Nu lain bisa tilawah, urang teu tiasa. Yang lain bisa qiyam, bisa sodako, bisa berjamaah ke masjid, bisa birrul walidain, bisa melakukan semua amal soleh. Ai urang percaya itu sedang terhalang. Faqad hurim. Ada apa? Nu tara ka masjid ge jadi ka masjid Ramadan mah euy. Nu tara maca Quran kita saumur-umur ke Ramadan mah maksakeun menang sehalaman 2 halaman mah. Nah nek urang nepi ka teu bisa pisan gitu. Berarti asli terhalang. Apa yang menghalanginya? Dosa yang belum ditaubati. Ini bahaya. Sampai ku Nabi diancam dina hadis sanes. Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan sumang salakho qabla ayyufarullah teh. Celaka bagi seseorang yang umurnya sampai ke Ramadan, ia lewati hari-harinya tapi kitu unggul ngan sakut batur sahur milu sahur cik sia sumang dan seterusnya. Tapi saya ngabuburit pangrajinna si eta mah pokona moal aya nu nyaingan ngabuburit si eta tah. Tapi sayang di ujung Ramadan ia tidak mendapatkan satu hal yang paling besar, yaitu ampunan Allah qabla ayyufarullah. Nah atuh ya kitu da waktu-waktu berkah disia-siakeun, malah mah dieusi ku maksiat. Saumna ujungna pengampunan, man soma Ramadana iman kitu teh anu ujungna ghufira lahu. Qiyamna man qoma Ramadana iman ujungna ghufira lahu. Lailatul Qadar man qoma Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ujungna ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Termasuk tos tuang ya iftar atau takjil. Tuluy aduh wareg nikmat. Terus ngadoa alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sadaya pahala tina siam jeung qiyam ibadah Ramadan ieu teh ujungna naon? Ampunan. Jadi wayahna pala wargi simkuring tong gagal fokus utamina para ibu wargi simkuring ti akhwat ya tong gagal fokus beki jero asup di Ramadan beki manteng dina ampunan Allah gitu. Tong kacoceng tong kagewor ku urusan tiket mudik, tong kaganggu ku masalah isi color engkong gua, entong kaganggu ku baju anyar, ku THR jeung segala rupa anu sifatnya tradisi. Sim fokus kana ampunan Allah. Seperti salafus soleh. Makin jauh masuk Ramadan, makin dalam mereka masuk di Ramadan, makin khusyuk, makin serius ibadahnya.
Di 10 hari terakhir orang bisa baca ta para salafus soleh. Quran ge kadang dihotamkeun 2 kali dina sadinten sawengi. Urang makan menang sakali ieu geus asa pangluhurna we surga ge. Gitu. Berujung macana gancang oge teu tartil. Gitu. Bika Fatihah ge ti alhamdulillah, kadangu alhamdulillah jeung dolina wungkul. Ya. Teh masih viral kene tadi medsos nepi ka kiwari nu salatna gancang geuning. Make helm teh speed luar biasa eta. 23 ngan 7 menit bayangkeun we. Kan aki-aki mah karunya anjing cenah canggang aing gitu. Poe tung itu. Ya Rabbi. Tidak ada khusyuk tadi tuh. Tumaninah badan sareng jiwana. Para hamba Allah. Maka ulah fokus kade ya keun we tiasa mudik alhamdulillah kenging THR alhamdulillah sing rada gede alhamdulillahna si rada tarik kenging ngaruja anyar oh beuki kencang deui para ibu kenging hadiah berupa emas di carogena alhamdulillah deui beuki tarik ya tapi fokus dina ampunan Allah wios lah tiasa uih mudik oge nu penting mah kenging ampunan Allah nah kumaha urang cara uningan kenging ampunan Allah kumaha kira-kira asa jongjon jadi teh gelisah. Jadi Ramadan orang istimewa atau henteu itu tergantung kenging ampunan Allah. Sanes masalah THR tadi. Ceuk kumaha Ramadan tahun ieu cenah eceu mah ieu. Duka teuing atuh cenah gitu. Ini asa garing Ramadan ayeuna mah cenah gitu. Aduh eta. Kunaon kitu ceuk? Nya cenah THR teu cair cenah. Apa nanti aduh. Ramadan jadi gagal gara-gara THR. Di mana ampunan Allah hadirin pada eta nu paling ku urang dipihar umat ulah gagal fokus disebutkeun tuluy peristiwa tambahanna tos suruh kita tadi perang Badar satacam perang Badar aya di Ramadan tahun kahiji perang nu namina Saiful Bahri samemeh perang Badar teh aya beberapa perang heula ku abdi di etang dina sirah teh aya 5 perang gitu. Dan anu terjadi di bulan Ramadan tahun kahiji hijrah teh namina perang Saiful Bahri dipimpin ku Hamzah bin Abdul Muthalib nyanak liwa bodas eta liwa pertama nu dicandak. Kumaha kenging teu perangna kenging tidak ada pertumpahan darah tapi kenging ghanimahna. 2 hijrah Ramadan kedua hijrah perang Badar Kubro cakumaha urang udingnya langsung dipimpin Rasulullah. Tuluy Ramadan tahun ke-8 hijrah aya naon? Aya perang Fathu Makkah, pembersihan pembebasan kota Mekah dari berbagai berhala. Alhamdulillah. Tuluy Ramadan tahun ke-13 hijrah aya perang Buaib. Ieu perang naon ye? Perang antar umat Islam yang berjumlah 8.000 orang di bawah komando Al-Muthanna bin Harithah. Muthanna anu disebut ku Abu Bakar itu memiliki kekuatan 1.000 orang pria. Ilamun panco teh mah gitunya itu 1.000 ya seorang agak-agak lah kualitas sanes tanaga tapi kualitasna Muthanna itu perang Buaib di tahun 13 hijrah ya waktu di mana Abu Bakar wafat Ramadan tahun ke-82 hijrah masih di ujung abad pertama ya aya perang pembebasan Andalusia Spanyol aya nama hari tadi dipimpin ku Tariq bin Ziyad ya Andalusia terus Islam di Spanyol dugi ka 800 tahun sampai meninggalkan peradaban yang luar biasa. Eropa mah teu apal cebok-cebok acan. Ratu nage bau hangru aslina. Ditong serap ke orang Eropa nu bermuka dua teh tah. Pas Ukraina digempur muni kabeh geura. Ai sidik Palestina anu tos 72 sekian tahun. Mereka bersuara tidak? Jadi standar ganda teh kaciri pisan tah si ece teh tah. Itong ya kadang orang kudu melek oge isu global meh tiasa menempatkan diri kuduna muslimin kumaha ti akhir abad kahiji loncat ka abad katilu Ramadan tahun 223 hijrah aya peristiwa perang sekaligus penghancuran tentara Romawi oleh pasukan muslimin tentu di bawah komando Raja Al-Mu'tasim Billah dia salah satu sultan Abbasiyah. Ketika ada seorang muslimat yang dilecehkan, dibully ke orang-orang Romawi. Jadi hijab teh dibedol gitu, terus ya dilecehkan.
si wanita ini, akhwat kita ini berteriak, "Ya Mu'tasimah!" gitu. Ya Mu'tasimah, maksudnya minta tolong ke kaum muslimin, dan waktu itu dipimpin oleh Al-Mu'tasimillah. Terdengar itu tentu lewat proses ya, diceritakan. Karena belum ada medsos waktu itu, belum ada Android, iPhone sebagainya. Tapi nyampe. Maka Al-Mu'tasim ngiring pasukan, bagian depannya sudah sampai di Romawi, ekornya masih di tempat Al-Mu'tasim. Dan Romawi itu luluh lantak, 30.000 mati, 30.000 ditawan. Hanya untuk membela satu akhwat muslimah. Hari ini muslimah kita di Gaza, Palestina, di bumi Al-Quds dilecehkan. Di Irak, di Somalia, di Suriah, di berbagai tempat termasuk di India kemari. Anyar kene. Mana muslimin? Ini kondisi sedang lemah kita, betul-betul sedang terinjak-injak. Hanya mampu sebatas mengecam dan berdoa. Tapi ketika muslimin di masa keizahannya dulu, Masya Allah. Dan kembali ke pertanyaan saya, perang Badar apakah akan berulang? Bisa jadi, ya kan? Perang tadi pertama tadi tenang? Saiful Bahri akan terulang? Anggaplah yang satu, yang kedua tidak akan terulang ya. Perang Badar juga tidak akan terulang. Terus ya perang tadi tahun 13 Al-Buaib tidak terulang. Perang Andalus mungkin tidak terulang. Al-Mu'tasimah ini mungkin tidak terulang juga, mungkin. Baru sekarang loncat ke abad, tinggal 2 deui terakhir. Loncat ke abad ke-6 menjelang akhir abad ke-6. 584 Hijrah bulan Ramadan, aya perang Hittin. Emut kan Hittin mah? Perang lawan ya. Muslimin dengan kaum salib. Anu dipimpin ku Salahuddin Al-Ayyubi. Mungkin gak terulang perang ini? Mungkin. Karena konteksnya dalam pembebasan Baitul Maqdis Al-Aqsa. Hari ini Al-Aqsa di tangan Zionis. Berdasarkan surah Al-Isra itu, kita percaya akan kembali terjadi pengulangan. Taima akan terjadi berulang. Kita siapkan diri dan generasi untuk menyongsong ini. Gitu. Supaya ingin jadi ikut bagian pembebasan Baitul Maqdis. Umar bin Khattab sudah membebaskannya. Al-Ayyubi telah membebaskannya. Rasulullah pun sudah melakukan ekspedisi untuk ke Baitul Maqdis. Hanya saja Allah menghendaki beliau wafat di tahun 11 Hijrah. Makanya Isra pun ke Baitul Maqdis. Kan bagi Allah tidak ada halangan, langsung wae ti Mekah ka mana? Ka ditu ka Sidratul Muntaha, kudu make ka Baitul Maqdis heula. Sebetulnya semua ini isyarat. Semua isyarat. Dan akhir zaman, hadis-hadis yang menyebutkan tentang huru-hara akhir zaman itu selalu bermuara ke Syam. Di dalamnya ada Baitul Maqdis. Ini akan berulang. Saya sangat yakin sekali. Ini akan berulang. Terus tahun Ramadan tahun 658 Hijrah, hampir 1 abad setelah perang Hittin itu, ada perang Ain Jalut. Hampir 1 abad ya setelah dibebaskan oleh Al-Ayyubi. Perang Ain Jalut berarti perang antara Mongol dengan Saifuddin Qutuz. Ketika Mongol memporak-porandakan kepemimpinan muslimin di Baghdad, dugi ka sungai jadi beureum jeung hideung teh, itu Mongol merangsek ingin ke Syam. Karena muslimin sudah lemah jatuh. Itu di Mesir aya nu namina Saifuddin Qutuz. Seolah-olah beliau diciptakan itu hanya untuk menghalau Mongol ini. Semua tidak berani menghadapi Mongol karena Mongol geus singsieunan. Perang pesiweur heula. Mending menyerah sana lamun teu nasib maraneh kawas nu geus nah gitulah cek si Mongol teh. Ngeper muslimin. Kecuali Saifuddin Qutuz, hanya beberapa orang, gelintir orang saja. Karena akan ke Baitul Maqdis dihalau di Mesir. Dihalangan. Terjadi pertempuran Ain Jalut dan Allah menghendaki kemenangan. La haula wala quwwata illa billah. Dan Baitul Maqdis Al-Aqsa itu terlindungi dari kekejaman Mongol, dan akhirnya Mongol pun di kemudian hari menjadi pasukan muslim yang begitu kuat setelah itu. Memang banyak yang memusuhi lalu kemudian menjadi penolong-penolong Islam setelah itu. Termasuk putrana Genghis Khan yang mentelepat. Coba digali di Nasirah. Itu dia antawis beberapa peristiwa yang akan berulang dan tidak akan berulang dalam sepanjang bulan
Ramadan. Semua yang saya sebutkan tadi terjadi di bulan Ramadan. Maka hadirin, Ramadan ini bukan bulan untuk banyak rebahan karena menjadikan puasa sebagai alasan. Jam gawe hayang dikurangan. Libur awal mimiti puasa gening di sekolah-sekolah jeung kantor-kantor hayang naon cenah? Hayang libur. Paingan atuh peradaban lain diurang dah hayang nate kitu tadi. Mun gawe jamna hayang dikurangan, mimiti puasa hayang libur. Kumaha rek diajak jihad jelema modal kitu. Kitu kartos. Sok mumpung aya sisa Ramadan 50% deui kapayun ya. Hayu urang katrukeun sekemampuan urang dina taqarrub ka Allah, dina takwa ka Allah. Terserah Allah rek maot urang iraha lah. Nu penting mah memaksimalkan ibadah supaya meraih ampunan tadi. Siap tidak gagal fokus? Siap. Alhamdulillah. Mimitilah ti uswatun hasanah engke nyebar terus resonansi nate gitu ka muslimin pada umumnya di Bandung Barat dan juga kota Cimahi. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan. Oh siap. Tambahan kemerdekaan Republik Indonesia, betul. Deklarasinya hari Jumat bulan Ramadan. Tak gitu. Jadi para pemuda diculik teh harita geuning. Soekarno diculik bulan Ramadan kene. Nyulik ayeuna ulah. Masalahnya sekarang tinggal mengisi dan mempertahankan kemerdekaan. Kumaha cara dengan pamimpin lah nu bener ya gitu, nu pro rakyat. Jadi kampanye mah sensitif Geus. Rada gawat ya. Sensitif. Karena panggung seperti ini bukan waktu yang pas, bukan momen yang tepat untuk berdiskusi masalah itu bagi saya ya. Udah ini untuk memberikan inspirasi saja, nanti bahasan itu di luarnya. Jadi tong mancing-mancing. Mohon hapunten nu kasuhun. Terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan apa yang kita kaji pada pagi hari ini bisa menjadi suatu panduan yang berharga untuk mengawal sisa Ramadan kita agar lebih istimewa, berkualitas dan berkesan pada tahun ini. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.